Suitcase, what happened to, oh my god. She's a mime. Tzfafa, hosfgeho ega hoigas hoigas hoigaheft. Then what are you? Tzfafsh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 f
mask off with my magic rank. Wow. My voice is back. Good thing you're back to normal. Now I must free your legs. Thanks everyone, you've saved my life. You're welcome. Now you can advance to stage 3 again. Okay, I'm off. You know, we should get Fan's phone back. I agree.